Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn chi awˬ le ngaˬ hui a naˍ โควิด 19 htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine maˇ g'a ca juˇ e heꞈ htaˇ, neˇ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te gu heh cawˇ ve le. Hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ ve le laiˉ g'aˇ law k'o, naˆ tsuhˇ vaccine g'a juˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve lehˬ le maˇ g'a juˇ sheˍ ve yoˬ le. A naˍ โควิด 19 htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaccine le maˇ g'a ca juˇ e heꞈ htaˇ, neˇ hui awˬ to leh nyi ma le hk'aˬ hk'e te g'a gu heh taˍ cawˇ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a yiˇ uiˍ jaˇ le naˆ tsuhˇ vaccine maˇ ca juˇ e heꞈ htaˇ, neˇ hui awˬ to hk'a dehꞈ gu heh ve chi lehˬ le, chaw yaˇ chaw maˇ te heꞈ htaˇ kaꞈ le, neˇ hui awˬ to hk'a dehꞈ gu heh ve law k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai tuˬ teˇ kuiˬ hk'e k'ai gaˬ-oˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaccine a naˍ โควิด 19 htaꞈ faˍ tuˬ ve maˇ g'a ca juˇ e heꞈ htaˇ le ngaˬ hui nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo neˇ hui awˬ to nyi ma htaꞈ gu heh taˍ cawˇ ve htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ le. Awˬ lawn nyi ma hpawˇ ve htaꞈ k'oˆ a shaˍ le. Nyi ma hk'aˬ hk'e g'a te gu cawˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e g'a te taˍ cawˇ ve le k'oˆ k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, dawˇ maˇ ve, kawˆ ve, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh ceˇ mehˍ. Naˆ tsuhˇ vaccine maˇ ca juˇ e htaˇ le nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ kaꞈ le สบาย สบาย te leh taˇ dawˇ hkiˉ taˇ dawˇ kawˆ ceˇ. Chaw yaˇ chaw le nyi ma maˇ sha la k'o le, awˬ to kaꞈ chehˇ haˍ k'ai ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui nyi ma hk'a dehꞈ g'a taˍ g'a ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ maˇ g'a ca juˇ e heꞈ htaˇ, nyi ma sha sha g'a te chehˇ ve naˉ le chaw dawˇ uˉ dawˇ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ taˇ te le. Dawˇ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ma awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ nyu la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ vaccine maˇ g'a ca juˇ e heꞈ htaˇ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve neˇ hui nyi ma le, nyi ma taˍ hk'aˇ le, nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui nyi ma g'a taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ ceuˬ ponˬ k'ai peuˬ le ngaˬ hui nyi ma g'a taˍ ve naˉ taˇ dawˇ maˇ taˇ dawˇ hkiˉ k'oˆ gaˇ ve le. Peuˬ aˉ k'o le, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o neˇ hui ve awˬ to le awˬ to a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le awˬ to kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaccine maˇ g'a ca juˇ e heꞈ htaˇ le, awˉ lawˉ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, neˇ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te gu heh cawˇ ve le k'oˆ k'o le hk'a dehꞈ na taˍ mehˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ le. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ le ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ mehˍ le neˇ hui awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon le hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o le, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ ceˇ mehˍ le. Neˇ hui awˬ to chehˇ haˍ ve oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˉ le, naˆ tsuhˇ vaccine maˇ ca juˇ e heꞈ htaˇ kaꞈ le, hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ ceˇ. Chaw yaˇ chaw zuhꞈ maˇ bvuhˆ a laˇ k'o le, neˇ hui awˬ to teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chehˇ haˍ k'ai la ve le. Chi htaꞈ pa taw, a yiˇ uiˍ jaˇ le, g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˇ k'o le, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaccine maˇ ca juˇ e heꞈ htaˇ shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ lehˬ le, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ le tzuhˬ maˇ k'oˆ แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ le, te leh kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ le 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 hk'a peu-eˬ kaꞈ jehˇ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ jehˇ ceˇ. Leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, กัญชา le awˬ g'uiˬ te a ve, laiˉ g'aˇ law k'o awˬ to maˇ chehˇ sha k'o ha tehˬ hawˇ le กัญชา teˇ jaˆ nyiˇ jaˆ le, ha tehˬ hawˇ jaˆ keu ve naˉ le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ jehˇ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve k'oˆ ve chi le, yaˇ fiˍ yaˇ maˆ กัญชา teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ jehˇ ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaccine maˇ ca juˇ e heꞈ htaˇ nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo naˉ le, chi hk'e te leh kaꞈ neˇ hui le, naˆ tsuhˇ vaccine ca juˇ e tuˬ ve laꞈ k'aˉ le, laꞈ mehˍ laꞈ sha neˇ hui leuˆ hpehꞈ ve le, nyi a nyi leh hk'aˬ teˇ paˉ le neˇ hui laꞈ g'awˇ le awˬ g'aˇ maˇ g'a yehˇ ve naˉ le, kanˉ maˇ te maˇ ve le, oˇ hk'e ve teˇ paˉ htaꞈ leuˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, nyiˇ nyi ve g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le mawˇ hehˇ ve taˇ tsuhˇ ceˇ. Hk'e te leh le laꞈ k'aˉ le laꞈ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ caw leh naˬ lawꞈ lawꞈ kaꞈ taˇ te ceˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ taˇ cawˬ ceˇ le. Nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo naˉ le, leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to naˉ le, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a dawˬ chehˇ ve maˇ dawˬ maˇ hpehꞈ ve le. Baˬ vaˉ a naˍ awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve a naˍ naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ dawˬ chehˇ a ve law k'o le, jehˇ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Nawˬ hui dawˬ laˬ jaw ve hk'a suhˍ le, dawˬ k'ai hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ neˇ hui awˬ to g'a gu hehˇ cawˇ ve naˉ le, naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a ca juˇ heˍ htaˇ neˇ hui awˬ to g'a gu hehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ. Leh le, naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a ca juˇ heˍ htaˇ nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui le tcuhˍ yehˇ luˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ juˆ sheˍ ceˇ le. Nyiˇ nyi g'uˇ suhˍ naˉ le taˇ juˆ sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to kaꞈ chehˇ sha tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehˇ leh, neˇ hui nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ le nyi ma sha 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 hk'a dehꞈ g'a gu ve ceˇ mehˍ. Naˆ tsuhˇ vaˆ se ca juˇ e leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a leh zuhꞈ maˇ bvuhˆ leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ juˇ a k'o teˇ pawˆ awˬ g'aˇ nyuˇ a laˇ k'o le, maˇ naˬ cawˇ kaꞈ naˬ k'ai la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a ca juˇ e heˍ htaˇ le a yiˉ uiˍ jaˇ ve neˇ hui awˬ to le hk'a dehꞈ gu hehˇ cawˇ lawˬ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh chehˇ sha g'a tuˬ naˉ le. Te leh kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ le ha lehˬ dawˇ sha nyi ma sha sha te leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ dawˇ maˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ teh a heˆ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ chaw awˬ to leh nyi ma chaw le teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw awˬ to htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ le nyi ma htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Leh a yiˉ uiˍ jaˇ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ se a naˍ COVID 19 htaꞈ maˇ g'a juˇ faˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ to kaꞈ gu hehˇ leh nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ cawˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ naˆ tsuhˇ vaˆ se juˇ a te leh awˬ meh caˇ laˇ kuiˬ awˬ maˇ g'a ca juˇ e sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te gu hehˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ dawˇ maˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ ca juˇ heˍ htaˇ hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ cawˇ ve a yiˉ uiˍ jaˇ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ sheˍ ve lehˬ le, teˇ ceuˬ lehˬ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'ai tuˬ ve oˇ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laꞈ k'aˉ soˆ taˆ sha ve naˉ le, laꞈ teˇ tawˇ teˇ hpaˍ veuꞈ k'ai ceˇ leh le, neˇ hui a yiˉ uiˍ jaˇ ve le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu k'ai ceˇ mehˍ le hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ. Peuˬ taˉ leh le a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ leh meuˇ yoˬ le chi lehˬ le บัตรประชาชน le luˬ a maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ se ca juˇ e ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui a naˍ COVID 19 htaꞈ juˇ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se maˇ g'a ca juˇ e htaˇ, neˇ hui awˬ to leh nyi ma le hk'aˬ hk'e te gu hehˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ คลิป lehˬ le chi hk'e ceh tiˉ sheˍ le shawˉ teˇ คลิป law k'o le, naˆ tsuhˇ vaˆ se ca juˇ e ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ คลิป teˇ คลิป htaꞈ le k'awꞈ law na mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le g'a ga hpaw na, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe, g'a ga comment laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.